Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनूनी है हमारा रास्ता। Aijja 4 tarík, Mondur hóbor só báiyain. Mogol opereconor hóbor, musolmanolla kúcir hóbor. Aijja 4 tarík, 7 mac, aijjar hóbor só, Mondur ki obosta. 4 tarík, 7 mac, 2025. Moge añáráre zendilla goijjé, Allaye tarare endilla gorátte sóiya. Añára Rohingyare Hás gorí ziín niki ere añáre loi propaganda gorér, añár fotó loi endilla logo ókkol di di, just hende dhoilla dhoilla group ot elzam de diya, kissú ARSA hóraf maincór dhai ókkole, ARSA re support gorí de hendilla maincé. Te iín hona añí fattar no di. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottu dua. Onoráre yián tó kada montú bari mikká kúcir hóbor fúnaiyé. Masha Allah. Alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beci beci cúkuriya gorir. Onoráre bari bari gorí diyan daháilam holla. Onorá sai faijjó, aijja inor babote kessú hotá hoó zaibo. Te añárar Rohingya sappal yián bonno goríbo. Kúcir hóbor ekkán fúnaiyí, ar uggúa Bangladecór uggúa bái, yián tó social media gagura gorom óigiyoi. Hotá buzí faijjó né? Kessú mojburan hotá hoó forer, diye farle hotá hoiyúm. Te Mondur mazé, masha Allah, añára Rohingya zendilla górbari sára óigiyoi, Mog héndilla beggún górbari sára moto moto óigiyoi de kúcir hóbor ekkán fúinno yián cúruttu. Te yiánor babote detail hoiyúm de onoráre. No? Onorá zodi fúni faro de óile faidar mazé tákiba, Rohingya hondilla age solor de yián. Añí onoráre clear goríyum incállah. Onorá fúni faribá. Cúruttu deikkó, kúcir hóbor. 2025-or Mondur mazé Mog bili bili óigiyoi de kúcir hóbor eri. Yián incállah tuáñrare detail or sáte hoiyúm. Ar Arkanor mazé gáñth bong goijjé hoódde inor babote detail kessú tuáñrare hoiyúm. Arkanor mazé kessú hotá hoiyí adá gónta, 1 gónta niki age. Te gáñth hondilla bong goijjé de, kiyólla bong goijjé de, halla bong goijjé de, iín añí onoráre detail or sáte buzái diyum. Ar uggúa Bangladecór mazé sossara biri bijja mikká óire uggúa biri añí tuáñrare fúnaiyum. Te híbar babote yó lamattú híba yar moto friendly óre ki hoiyé de, iín añí onoráre clear gorí buzái diyum buli acá gorí. Buzái don ar ham. Hotá buzí faijjó né? Asól detail ziín asé híin sabut só muúntu lot faile, báiyainde dile, híinoré ar motto maincóre buzái don, hían endilla, hían gollot de, híanoré sabut gorón. No? Cúndor gorí buzíyo. Tuáñra sossaraire añçodde zetará Rohingya baf báiyain asó, sossarai añçodde taráre hoiddé. Ar nizottú nize hotágan hoité social mediar mazé ekkán nizottú nize córom laga foribó. Kiyá? Duniyai yiánor mazé technology neeliyóre manúic bekuf nái. Tuáñra maincóre bekuf banaitó sóde taráre kessú hotá hoiyúm de. Buzí faijjó né? Hotá ekkán goríyóre, gat zodi bazar de hílla mikká óileyó, onorá guccá bezar no óiba deri. Tóile cúkuriya gorír, onoráre clear gorí hotá buzái diyum, foila cúruttu hotá honnán hoiyúm hoitó gile, Mondur mazé 2025-or mazé ziín niki Mog bagi górbari sára óigiyoi, foto foto tuáñra biri deikkó, dekór, iínor babote kessú hotá onoráre buzái diyum de. Tóile ze bái uaye biri ibá muúntu bukot loiyóre hotá hoór. Bái, bát tat hone cúndor gorí, matát demak temak asé né? Mani, tiyada ucít zoli ók goi, goto ucít zoli ók goi, bidi bikkán faiyó, muúntu lombor di, 2000 habas kudún gola di, bidi mazé, 2025-or mazé, endilla endilla goijjé héen goiyóre, muúntu aníyóre, tuliyóre, koumoré ki buzáito sódde? Tuáñrattú buzí asé né manúic? 2024-or bidi uwa maramari óilde, Bormar military loi Mog bagi loi ARSA loi fúañti maramari óilde, e híya 2024-or bidi bikká de yala ar moto 2025-or mazé aníyore, baade yián hoóde Mondur mazé endilla goijjé héen hoóde nizottú ekkán córom laga foribó né bái. Koumor muúntu hotágan dite, en gollot zodi tháwal foijjá misá hotá zodi hoói, zodi tuáñra koumor muúntu koumor baáduri deháito sódde gile tuáñrare hoiyé de né Arakan Rohingya Salvation Army, ere nam ó bazá diyó. Te tuáñrare hoiyé de né Arakan Rohingya Salvation Army tuáñrare bidi biyan tulte hoiyé de né? Ó Rohingya zati. Eki héngolla gorór baade yó. Dim óiyo fán gorór kalla, dim óiyo fán gorór kalla. Keén de? Etolla añárar hotá maincé kuwai no fadiya. Yá hozone attack gorí aibó, aiyé hone hobo. Beçain zodi héddur héçe wala beçain asé, BDB hí beça añáttu Telegram or mazé save goijjá asé. Zibá BDB mazé abas gola diyóre, 2025 or mazé Mog bagi foñsá gañçe ói giyé hoódde, Arkan Rohingya Salvation Army lla dua goittó, añára dua gorí, 24 gonta dua gorí, dua añárar héilla tuáñra gorí no faribá to. Tuáñrar gúnde sostor oinno dua gorá. Bútottu dua gorá no, tuáñrar ibá. Maincé zendilla hobo goi, zendilla hobo goi, añára TikTok ot de Facebook ot mazé like faile óiye, like faile like olla goródde ni, tuáñra de kom olla ham goródde no to. Engolla goró. Córmo óna báiyain, duniyare córmo óna. Tuáñrar zoriya hottottor masala ókkol uçí aizar goró. Eilla misá hotá hoó, misá hotá hoó, misá hotá hoó. Yá ekkán. Ar tuáñra óre Rengunor mazé Bormar military ye PDF loi maramari diyé. Eçe Bormar PDF e military dóriyóre fissá át mare bañdí feler. Híinore tuáñra ar motta ARSA buli hoile ki diyóre Mondur uttore 28 tarík kiyóle gor, 27 tarík kiyóle gor, 2 tarík kiyóle gor. Bazi hól boddo hól tuáñra eén kella gorá cúru goijjó keén? Hé? Endilla kella gorá cúru goijjó? Hé? Inde zargua beçir fuain dóile yá ARSA hoó de, ze fate estemal goré, ze fate estemal goré, héen kella goró. Lasottú hóra no faille bac diba, ARSA re bac diba, ARSA support goródde hétarare bac diba. Ontu amottu social media mazé like loibálla ARSA supporter hoó laiba. Hé? Ín niki? Ham tuáñrar ham ín niki? Hé? Córom no lage, nizore nize córom no lage? Héndilla hotá hodún social media mazé tulódde. Añára 24 gonta ham, hona video hom moge hoilla video tulór horbú to añára sari no ni. Hé? BDB am fai mottor añí fole noiya buli raijji, boggo teliu maijji. Teliu maijji de ere, hotá iyan buzá lage, añí de Mondur mazé endilla óiye buli hoór, ken ken de mamala, añí de hín kessú no óiye, ere hoó, inde barabor asé, hoó de ere hoó. Añí BDB gán dilam. Hoó de hín iyan no, hín hoó de 2024 ot. Amar tañí ere Telegram ot goli selen de, BDB ere engri agori ri. Tuáñra kella, endilla kella goró Rohingya baf bái. Keni? Fere fán gorór kella. Yá hoilé tuáñrattú yá fuaite endilla kella hoór no hoiba. Hókkan hoó na, hókkan loi thanatani goró na, mokkán loi thanatani gorór bazi ór. Hé? Yá ekkán faiyó. Bari bari gorí hoi, lamattú aró 5 minit asé, kilip diyan asé. Zibá niki ere, age tuáñrare kilip fán fúnai, BDB gán fúnai no? BDB gán fúnaile onora buzí faribá. BDB yián bicí viral óiye. Fottí zonor WhatsApp e, WhatsApp e BDB yián duñrer. Yiánor hotá aijjó honikka detail gorí hotá di no aiyé. Tóile eggúa murubbi sábe añár hásor mazé BDB yián loi kilip edin yián loi diyé. Diyé hísabe koumore ekkán cúndor gorí buzái diya no forer. Tóile ere ezzone hoódde, ite ye time ibár mazé niki gaza háiye, niki háiye hone hoibo, niki wai háiye, niki ice háiye hone hoibo. Te híte hoódde, Háfez Ataullar giyare, Mohibulláre Háfez Ataullah tará maijjé de, ar te yali gine maijjé de. Ite héen hoiyóre foila cúru BDB ekkán age yián fúni bolo no? Yián só. Hás gorí ziín niki ere añáre loi propaganda gorí ri, añár foto loi, yendilla logo ókkol di di, just ende dhoilla dhoilla group ot elzam de diya, kissú ARSA hóraf maincór dai ókkole, ARSA re support gorí de endilla maincé. Te iín hona añár no di. Tuáñra, ARSA r kissú member ókkol, ar supporter ókkole ziín añáre goittó sór, iín gorí gorí tuáñra boro boro Mohibullah sábore mari felaiyó, te añár dhoilla maincóre maitté fotún. I don't care. Assalamu alaikum. Ó, ibe, ere English ekkán hoiyé to. Ibe English ekkán hoiyé to. Hé? Fúinno no tuáñra? Ibe English ekkán hoiyé, ibe to dhor no lage bóle. To dhor no lagile ya ere hotá iya moto clip diyan gala lamaiyó. Há? Te maincé sual goijjé de, sualor zuab mazé híngala diye, ya de don't care engor. Mohibulláre maijjé de engor, ARSA support goródde, ítara propaganda no goijjó, ya ekkán hoilé English. Hé? Te ibe ki, iín ki? Gaza háiyor niki tui? Tore cúndor gorí warning. Tui te eçé hoiyós, tor sabut asé, aiccé foóñiccé gái de, tolla BDB banai de, noóile BDB no banai de kiyólla. Tor zubane ki hoiyé de ín koumoré añí share goijjum. Te ite hoitó saádde ki, Mohibbullare ARSA ye maijjé de héen hoiyé no. Tóile yar dusára farar mazé, itar hotá añí tuáñrare fúnaiyum, itare kessú añí summa gorí. Tui de uçá aijja boc umoror gura fúnalla, gaza hós niki? Niki ais hós? Tui ki hoiyé de gaza háile uddá maincé de éilla no hoibó hotá. Uggúa fool uddá no hoibó tui hoiyé de hotá yá. Hoibó né? Tóile toré uggúa añárar bái uggúa ye, uggúa group or zimmadar uggúa GM sábe tottú fusár loiyé de, tui íbare zuab fán ki diyós? Há? Uçá na gura, uçá na gura ókkol. Hotá hoité galottú niyalaité, ende mamzakka galot, gal ekka da asé, hoi félon illa niki? Ar motto cúndor gorí ya bidibi zeilla lamaiyós, ar motto cúndor gorí izzot tákite, tui bidibi héilla gorí lamaiyai. Mui ín TikTok ot like loibolla goijjóm de héen hoiyóre hoiyís. Tóile yá tui ki hoiyós de yían koumoré añí clear gorí fúnai no. Tóile yá zati bái yían fúinno, ite don't care, mon care hoór diya, propaganda gorór toror hoiló de, híinor lamattú clip fúno. Fúnile buzí faribá. Cúru gorí añí, onora fúno no. Há, bái. Salam alaikum. Fúno. Walaikum salam. Tor nam Heru Alom ne? Há. Ó, tui ken asós, bála asós na? Bála así bái, honnúa zano? Ó, no sini ba. Tuáñra hon kemot táko de? Baluhali. Baluhali hoddúr? Kemp 12. Ó, Baluhali kemp 12 niki? Há, bái, to ei tuáñra no sini. No sini ba, añí tuáñr uggúa attiyor bútore mani añí zeñttu lombor loi duwa talac gorí tuáñr. Te, Baluhali kemp 12 hon kemp de, bollogor nam? Hon mazir andare de? H2 mazir. H2 Aliamun mazir. H2 Aliamun mazir niki? Há. Ó, giya duwa ere, Muhibbullah sáfore mari félai duwa, endilla mari félai de, endilla hoiyóre ekkán bidibi ekkán baire to, tuáñr to óile, mani añí lain ibattún lombor loi duwa, to ibar maijjé de, kengori maijjé de, yían kini gorí ere hóbor sai falla bo. Ó, yían añára to sobo no dekí, tumi diri añára. No, ere bidibir mazé de asé hoiyó de, hotá motá mari ki añí de asé buzí de mani tui detail zano de héçe bútore, naki no hoó de hono óibo. Hoi faribá, osubida nai, añí lain iba tuwai duwa. Ei tará ki hoó de, ei Alikine de asé maijjé de, enten hoiyó de, te héçe Alikinor hom tará maijjé de endilla keni gorí ere detail la duwa. Bái, to hono diki na, na, kita mazé, pani gori hoiye ne. Há? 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 Bái, na, ki hono to hono diki. To diki na, mata ki diri bujo na, bái. No, ere giyan mazé, mobile or mazé, ere TikTok ot, TikTok ot to zero bo goi bidibi ekkán lotta, bidi lotta, diyan loi ere. Ei, há, buza za de, tuáñr hotá motá maik mani tuñí detail beggín zano de héçe bútore buzá aiyér uwa. Te óite fare hotá rakíyore hoódde hoi faribá, honó ekkán báfa no foribo. No bái, tuáñre sóiyi, no bái, sóiyi hotá hoite, tuáñre dami dami dile tuáñre bastob hoitam, bolla no, yián bul óibo. Just añí ene chuti de, chuti homa de, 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 de. Ó, TikTok ot tulló de ni, tuñí tóile sóiyi no zano. Toi sóiyi no zanile uggúa mani endilla gorí hoi fare ni, añí to aró tuñí sóiyi zano buli ore endilla gorí toi tuáñr lombor loi de talac gorí. Toi e lombor talac gorí loi diba, añí tuáñr nam no, aibar añí nam no hoi de dóro na, aiba ze añáre lombor dibar nam no hoi. Lekin iba tuáñr dake asé, tuáñr dake asé ni, toi iba tuloi de tuáñr fuañijja de. Nam hoi fariba to, no. Te ehón nam no hoi, kiyán hoile tuáñra fuañijja asé de suru tuáñre. Etiyam. Kiya bái, tui aile ki hoiye, tui aile ki hoiye, tuáñra, no, tuáñra fuañijja asé de suru tuáñre nam asé, Muhibbullah sáfore asé, mari félaiye de. Iba yar age de asé, kiya Alikinor guruf maijje hoór, kiya Arasur guruf maijje buli hoór, toi guruf honnúa maijje de. Te héndilla hodin eçé hodin hotábattára soler, adiya añára guruf ibáre support gorí, kiya ibáre gore, kiya ibáre gore. Toi zibá niki hóraf asé guruf ibáre kiyólla añára support goittám. Hotá buzón né? Tóile híbare to gorá no foribó. Tóile añárattú mafi fara foribó, group honnúa hóraf de, honnúa sóiyi, honnúa no sóiyi, yían mafi fara foribó. Buzí tuáñr hotá, no, tuñí zendilla hoór ikká no né, ei hono itará goijjé de no, ei sorkaror to ainle goijjé de, endilla lage, añárattú no alam asé. But kintu sóge zettó no dekí, yían keéngori hoiyum? Te ehón dahá zadde, ehón tuáñr ekkán ze ekkán niki VDP bairiye, yían loiyóre ehón dahá zadde, eçé fottí uggúa group or mazé toltola de dahá zar, baade de asé tuñí ki hoiyó de Muhibulláre de asé mari félaiye de, aijja etodin loiyóre de endilla gorí mari félaiye de, añáre mari félibi de, añí zani, añí yíanor forba no gorí, yían hoiyóre English or mazé hoiyóre 100 last lozza uggúa loiyóre, te VDP yían loiyóre de asé ehón agagura duñrer. Hotá buzón ni? Te yían ehón agagura duñrer de buli hoilé mani Malaysia, Saudi Arab ot, America t, ín fottí uggúa group ot eriya mani group ot Bangladesh ot mazé, ín ehón fottí uggúa group ot duñrer. Tóile mamala de asé cúndor odde dahá no zar, mamala yían ekkán hóraf óiyoré uçíyoré aiyér de yían dahá zar, kiyólla duiyór zubanor zoriya mamala hóraf óiyoré uçí aiyér de yían dahá zar, yían olla bóliyoré añí de asé uggúa tuáñr fúañijja fere. Toi tuáñre clear bábe sinai de, éçe bútore mani tuáñr babar nam loi, tuáñr nam loi, maar nam loi, beggúne dóri dóri hoiyé, ói, ói, añí hoitté lombor íba. Toi lombor gua deén hoiyére íba añáre lombor diye, íbar WhatsApp asé añáttun. Toi ekkán genzam goríyore laf ki asé, dekón no ni Bangladecé kemon mazé de asé, te Ruáingga hoó diba de asé, mesalottú mesal dile de asé, zeén niki de faran mazé, kuñri kura, kura biyara maiyé de héçe kura só zendilla mori zagói, héndilla mari féle de Ruáingga héndilla mori zagói de kemon mazé dekón no ni. Te hédin genzam goríyore laf ki asé, TikTok or de asé, uggúa duwá like olla bóliyore, ó bái, ín de asé hodin no sóiyi, golot hotá ín no hoónnan bála no ni, ín duwara no na, aijja añára Ruáingga eddúr foijjonto ettefak ói no fare de kiyólla, tuáñr ek hot duiyór zuban yían olla bóli hodún Ruáingga hondilla ga gorom gorí félaiye, hondilla guccá gorí félaiye. Tóile aijja ek hor hotá yían no hoitó bóliyore edin perecani ín de asé ói uçí uçí no aitó ya. Toi dekón no hone hobo perecani ín no dekór holla ken, montú aitté thaimor mazé dekíbi perecani ín. Maincé hodin hotá hoó, hodin gal gune beng more, en hodin bura buri bosón hoó. Te hín Fúni faijjó, báiye bicí cúndor gorí sual goijjé, sualor zuab hoilla diyé, onora buzí faijjó. Zibá siyara tiyara gaza gorot dilla, inca gorí hoódde, ARSA ye maijjé, goi ya hoódde, in sorkare maijjé, inilla noó, mui in TikTok ot live loibolla hoiyón de, dehón na, baf bái en bazi ól. Kili udda mozzak gorot dehón na. Inde ebbe hotinor fuain faiyé bani. Ata buzí na, ite ó buzé, bó buzé, yá mamala hoinile ó de fuaite yá buzí no fare. Gal ekka da asé sári di félaiyi, gorboijja gorí ore thoin sappal yá mari di félaiyi, English Tinglish balu salu gorí miyai di ói, toi muúmikká ki óibo de yían fuaite no zane. Itar uore ki mosibot óibo de yían ite no zane. Buijjó né? Hétolla bazi ól gal gune beng more. Añára to, añára hono hotá hom hoiddé no, añára beci hoir. Limitor bútore táko. Nizor hókolla bafo, nizor maa boinor bodola loibolla bafo, hín hoiddé hotá. Endilla awa zawa gal mariyóre, endilla misá hotá, háñsa hotá, misá hotá social media ma hoiyóre, TikTok ot live luwa no foribo toóre. Buijjó né? Corom golla nái tuáñrattú. Hái háiyóre agor hoór, baade leftine de agor hoór, héng goródde gorór, Arkanolla no bafodde no bafor, eto dilla batfar hotá inkiyalla hoóde. Hé? Matá mazé gelu nái. Cukuriya gorir. Eddur óile yián buzi faijjó, bari gorí ore beci no hoiyum báiyain. Eçé gáñth bon gorí félaiye de. Gáñth ín kiyólla bon goijjé de yián ekkán gorí olfo gorí 2 minitor bútore incállah hoi félaiyum. Bidi baitté mazé fúrai félaiyum. Tóile hás gorí ziyán niki Mondur mazé Mog bagiye statement niyalaiyóre, gáñth bon gorí félaiye, manúic uan tuwa gorí no faribó hoiyóre baade ziyán niki ekkán hotá lama diye. Ín báiyain hotá murot foriyóre aijja átai sailam. Sisai goijjá maze le, yián le lagoillam. E kiyólla mamala yián le uri aiccí de, hoggwá maincóttu fusár loilam. Fusár loilam de maincé, duwóggwá maincé, sede bede mikká, fúñri fúñri mikká hoiyé. Ar uggwá bála layekor manúic, añí nam no hoir, farar nam no hoir. Te bái bái kessú añáre cúndor gorí detail buzái diye. Te buzái di diye yián añí onoráre clear gorí, sáf gorí, buzí fara gorí buzái dim. Tóile gáñth bon goijjé de kiyá, har gáñth bon goijjé de, halla bon goijjé de. Ín añí onoráre hoiyum de. Tóile héçe gáñth bon goijjé de kiyólla hobar né? Halla hobar né? Mog bagilla. Yá ulda hotá tuáñra buzí no faribá yá. Mog bagilla, Mog bagi. Bangladecóttu hodún Mog ainné de. Eçé ARSA r fiça ibá dekí Mog bole dárgoi. Hotá buzí faron no, no, háli ekkana. Buzí faron no onora? Eçé fiçaibá dekí, maramari dekí, ya fottí fara fara Mog bagi 10, 15 zon, 20 zon, héndilla bana luwai luwai daibo óilla guror hoódde beci. Te hítara Mog bagi, Mog iín zaibo buli gáñt bon gorí diyé hoódde. Hotá buzí faijjó né, hala detail tuwali eliyan diya. E fiçaibár mazé Bangladecóttu ziín Mog aiccé, Kuki Cing ziín asé, híin zaibo óilla ótate fosé mosé beggún de ARSA r báiyain fous loi de táikke, ítara hé buli zani farer. Intu zettót mazé zargói, daibolla zettót furgaram loiyé, te Mog bagi gáñt bon gorí diyé de Mog bagilla. Mog Bangladecóttu sur gorí goillé de Mog bagi híin zargói de hétolla gáñt bon gorí diyé de. Eddúr óile onora buzí faijjó né hono óibo? Allah ri. Buzí faijjó né? Te hétolla baadi ól, bodda ól, onora Allar waste meherbani goríyore, sossorai no foriyó né, sossorai no añçiyó né, thénge añço, fún dóri dóri añço né, fúnde sossorai no diyó, fúnde sossorai no dile anda façi zagói. Lasottu fattorot bazi anda façi zaibi. Te hétolla meherbani goríyore, tuáñra ziín niki gal baijjó, tuáñra baijjó, BDB mazé, fotór mazé abas gola di, BDB gola di, 2023 or, 24 or, 25 or, 2017 or giyar mazé BDB mazé abas gola di di, 2025 or, 2020 r héen goi goi abas tuli, abas dór di tará, bát tat háiyore, matá mazé demak ore use gorí, thánda gorí hoiyé hotá. Iín ar zone ki ót faibo né, no faibo né, ar zone to BDB hono iín asé né, iín tuáñrattu báfi sinti sai rohon accíl. Asóle te tuáñrattu ki hoitam? Híkka hoilé onorattu gom no lagibo. Cúkuriya gorír. Toi hás gorí fura Rohingya zati zedún asó, nizor hók bái endilla dua goró. Beca beci tará asé duar aras goijjé, onora dua goríba. Hotúnor mazé hondilla óde, eçé Mog bagi beggún asé, óde ze zagar mazé maramari óiye, zaga hínor mazé loi giyé enkor. Toi onora dua goríba, añárar bái endilla. Allaye tarare de gabi firistar ta modot gorí de fán Allaye. Cúkuriya gorír báiyain, hotá hoóar mazé bec kom ói zaiboi. Onora fúniye buziye zedún asó beggúne bec kom no buziyo. Hotá sóiyi gánor uore dile duniya yiánor mazé sóiyi hotár mazé dam nai, misá hotár dam beci. No dehón né? Eçé 2024 e video ke, misá hotá hoi tulle mottor enda adá gonta, 2 gonta, 4 gonta no, 10, 20 házar, 25 házar maincé sai félaiye. Kiyá misá hotá moza beci de, hók hotá maincé no sa. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorír. Fúniyore gom lagile ar uggwá báiyore foóñsai diba. Ar añárar hóborore soóde, fúnode, hóbor doode murubbi ókkol onorare añár torfóttu leza muba se zutin bare na. Cúkuriya, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.